Dzień dobry, witajcie, tutaj AS z kanału Freaky Gamers, a to jest kolejny, czwarty odcinek z Pro Evolution Soccer, droga do Wembley, gramy kolejny dwumecz, to będzie z Zenitem i z Kopenhagą. Jedziemy bez zbędnego pierdolenia. Kick-off. Właśnie. Ostatni mecz mi się nie zapisał i żem przerznął z przeciwnikiem. Poczekajcie, coś mnie tutaj chyba dźwięk. A nie, źle był włożony kabel. Dobra, jedziemy. Cross do Boatenga. Proszę Państwa, po 4 meczach Bayern Monachium ma 9 punktów. Boateng, Schweinsteiger, do Krosa. Ten frajer Gomez, który nie umiał w nich poza kadrą strzelić gola i przerżnąłem z Dynamo Zagrzeb. Właśnie to był Dynamo Zagrzeb. Robben, Gomez. Ale mi to chujowo działa teraz przy nagrywaniu. Robben! No, didn't quite get the distance he wanted on it. Oh, he wasn't taking any chances there. Oh, he scored! Almost unbelievably. First goal goes to Bayern Munich. O kurwa, co to było? Ja chcę powtórkę. He's always been a really strong header of a football. Wrzutka? Nieudana. Dobitka nieudana. Główka? Kurwa mać. Zenit to jednak debile. Dobra. Lazowicz. Nie, Zenit, Bruno Alves, no tutaj kurwa. Najgorsi to są z Kopenhagi. Najgorsi mają tam nazwiska jakieś inne. Nie doczytam się. Pamiętajcie, dalej zbieram na auto. Taki. Luis Gustavo. This is very pleasing on the eye. Mario Gomez. Do Robbena, do Robben! Kurwa! Do środkowania And the cross met firmly. Chyba mać, normalnie. Ale znowu He ten decides to Gomez! shoot. Keeper got his hand to it. Toni Kroos, pełne skupienie. Dośrodkowanie, czy będzie gol? I chuja. Ale Gustavo. Schweinsteiger. Kolejna. That was well hit. That's a pretty powerful effort because he really got hold of that one, but he's not going to trouble the keeper from there. Nie, dobra. Serdecznie polecam końską maść. Dobra. Puszti. Biegnie przez całe boisko. Ale zjebał dośrodkowanie. Boateng do Krosa, Kroos do Gomeza, Gomez szybko do Robbena. Robben. Tutaj Christo coś próbuje. Robben do Gomeza, Gomez traci, ale przyjmuje Robben. Kroos do Gomeza, Gomez do Krosa. Toni Kroos. Strzał! Really good try, but no goal. Oh, he couldn't have hit that any better. Any other time it would have sneaked in. That will encourage another try, though. Bramkarz z Zenitu wybija. Będzie prościej. Kroos. A nie udało się. Tutaj Boateng do Lama. Lam do Robbena. Robben. Co on tutaj będzie próbować? Robben się bawi z piłką. Podaje do Krosa. Kroos do Schweinsteigera. Kroos do Gomeza. Tutaj Bayern bawi się tak choćby w Barcelonę. Mario Gomez. O ja pierdolę. Robben. Toni Kroos. Jezus Maria. Yes! Proszę Państwa, czy będzie drugi gol? He sends it in. Here's a header. A decent try, but not good enough. Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away. It wasn't quite enough, though. Woda źródlana, serdecznie polecam. Crystal, 1 litr, 1,5 litra. Gówno prawda. Bo tylko widać jak piję. Nie tam. Proszę Państwa, Robben. Podaje do Gomeza, Gomez! Gomez!
away from No immediate bo tak danger. ładnie, fuksem strzeliłem tego gola, super pięknie, fajnie. Ale nie, teraz kurwa musisz, Marcin, przestrzelać wszędzie, kurwa. A niedługo wy zabijesz jakąś It's babcię. opened up nicely Schweinsteiger for them, goal! and the chance accepted with some aplomb. They lead by 2. My tu pierdu, a Zenit już drugi gol traci. As sweet as you like. Patrzcie na to. Goals are coming from behind, they're never easy to control, so all credit Patrz, to patrz. putting that away. Patrz, gol, pięknie. W ostatnim odcinku też jak zapierdolił prawie z połem boiska, nie? Nie. Now it's 2-0. Yeah, we've seen Ty it before. kurde nie czujesz swoich materiałów. There's the whistle and it's half time. Well, the Po thing pierwszej I like połowie about 2 the do first 0. half is Daje the Monachium. urgency they've kept in Zenit, their passing. Sankt They've been Petersburg. swift, they've been direct, and they've just kept getting through on goal. Dobra. Wonderful stuff. Idziemy z drugą połową. 2 goals on the score sheet. Lazowicz. The advantage reads Zenit 2-0. czeka. Smirkow. Bayern Munich Denisow. against Zenit St. Petersburg. Odbija mi się wodą. Deni. Przejmuje Ribery, Alba, Bachstuber, Boateng, A fine display Gustavo, of slick Luis passing. Gustavo. Shirokov, Zirianov, Nie! trying to play it through. Nie! He can take the shot on here. Boateng, Dangerous pass. Alba, Luis Gustavo. Gustavo. Here's Robin. Daniel! Nie bierz mi materiał! Gówna prawda! Jesteś kurwa przejmę, Minecrafta, który... Shirokov. Sirkow! Took him out Ależ completely. brutalny Take away faul! a free kick. And indeed it is a yellow card. No hard Panie, feelings between the two to z nie- players, but there was no rasista! cynicism about the foul. Bo sfaulowałem białego, to pewnie. O ty gnoju! Białych nie szanujesz i A żółtego. ball in. Schweinsteiger, Ribery, Luis Gustavo, Gustavo. Now Mario Gomez. Gomez. No! Panie! Here's Bruno Alves. Shirokov. Co? Pojutrze. Czyli w czwartek. Nagrywanie to jest we wtorek. Ja! Manuel Neuer. Przepiękne wybicie. Podanie do Robena. Robben. Do Mario Gomeza. Super Mario. Bros. Here's Zirianov. 69 minuta. Mamy Jest dalej Dani. 2-0 dla Bayernu Monachium. Bachstuber. No beaten to it. Alba. Gomez. Przejmią na sekundkę, ale Zirianov. Bayern dalej walczy o tą Puszti. piłkę. Puszti. Almost 75 Do minutes Lazowicza. on the watch now. Lazowicz. Bachstuber. Tutaj fantastycznie, ale co to Picked off było? the Do ball. jasnej cholery. Plays Robben. this forward. Przejęcie. O, teraz na dobieg do Ariana Robbena. Robben, ale załatwił go. Do Gomeza, Mario Gomez do Ribery'ego. Ribery broni bramkę z Zenitu. Lam. Ma. Lam ma. A shot. Ale dostał w ryj. Can he now find a finish? What about this? Więc tak strzelać kurwa wszystko, tylko nie w bramkę, nie Cross? And he really went for it there. He knew that Proszę was the Państwa, moment Iron when he Robben, could have made the 83 tie save. minuta. Should have been 3 Czy goal będzie 3-0? Panie. Oh, he's lost it. It went over the line for a goal kick. Kyrianow schodzi i Bukharow wchodzi. Wybicie piłki. Cross. Time whistle within Verstappen. sight. Here's Rossina. Rosina. Do Sirikowa. Shirokov. Sirikow, o. Ślizg Bachstubera. Balls with Toni Kroos. Gustavo. They're off on the counter. Gomez. Znowu żeś zjebał. Bruno Alves on the ball. Ależ ślizg! Just dived in there. Free kick given. And there'll be a yellow card for the foul too. The referee had a good view of it. Głupi sędzia. Precz z komunem. Za Niemca było lepiej. Za Niemca nie byłoby takich, za coś takiego żółtych kartek. Rossina. Od razu. Shirokov. Cię rozstrzelali. They're not Boateng. quite out of danger Cross. yet. There we have Koniec it. The match is meczu! all over. They've now made the To już knockout gdzieś stage of this widzieliśmy. year's UEFA Champions League. A sense of Jesteśmy w hope następnej and grupie. expectation now amongst the fans.
A ten zacierz. Raz dostaniemy, podwyżka będzie na browara. Czekaj. Da! I oczywiście hymn Champions League pod tytułem Kaszanka musi być. Oczywiście dlaczego nie? I ostatni mecz fazy grupowej. Heniu, przestań się tu śmiać. Welcome to the sixth group stage match. Poważnie. for the UEFA Champions Dobra, League. pełne skupienie. Kopenhaga I'm kontra John Bayern Champion. Monachium. Jim Beglin is here alongside Dobra. me. Koszanka! Nie umiem śpiewać. Nie, w kościele ładnie śpiewam. So here we go then. O ten sen. Gold, Wingard, Jezus. Doyle. Jego to mogę powiedzieć szybko. Co? A chance. Korlenus. It's an opportunity. Korlenus, go Neuer, pięknie. That was the first effort produced by the team. Well, he was right in front of goal and he probably should have scored, to be fair. Dobra. Lengord. Gustavo pięknie blokuje tą rzutkę. Kroos, to może być dobry kontratak dla Bayernu Monachium. Toni Kroos do Gomeza. Mario Gomez. It's Gomez! opened up nicely for him. Strzał! And he'll drive Ja it here. pierdolę. I żeś nie strzelił. Oh, that was a fine solo effort. Ale było blisko. Oh, that's very well played there. Też He mam broke czerwoną free of his koszulkę, marker ale and set Liverpoolu. himself up expertly. That should have been a Trochę special tak. goal. No, No, that's not poważnie. gonna make it. Jak ja kogoś dotknę, to od razu żółtą dostaję. Jak oni mnie faulują, to dostaję. To nawet nie ma faulu. Balls Cross. with Toni Kroos. Ribery traci, ale Cross! Cross! Jedziesz! Schweinsteiger! Do He's Gomeza! waiting here. Gomez! Skillfully hit. Broni bramkarz! Halted the danger. But just how wasteful was I that? mamy out dla Bayernu Monachium. Robben. Schweinsteiger do Lama. Lam. Źle, ale dalej jest Bayern przy piłce. Lam Toni do Kroos. Krosa. Kroos traci. They're breaking out quickly Było here. blisko. Mistime Gustavo! challenge. Co? It's worse than it was. Free kick. No The panie, referee served him a rasizm! yellow card. Didn't go for the ball, just took the player out. Might consider himself a tad lucky not to see red. No, za coś takiego, kurwa mać! Precko mu... Hamuj się. Mario Gomez. Mario. Bros. Now he's ready for a shot. No. Co? He so nearly exploited that mistake. And there'll be a yellow card. No for the foul. rasizm! Referee had a good view of it. Dlaczego tylko czarnym dajesz, sędzio? Dobra, za to się należało, no ale rasizm! Not a bad strike. Białemu to pewnie by powiedział, spokojnie, spokojnie, panie. Będzie dobrze, tylko nie fauluj. A temu, już kurwa, masz żółtam. Jerome Uspokój Boateng. się. Here's Lam. Boateng do Lama, Lam do Robena, Robben. Do Gomeza, Mario Gomez. Got Do it. Krosa, Kroos do Riberiego, Francuz. Tutaj pokazuje, co potrafi. What the fuck? He did so well to exploit the space Patrz, down the middle patrz there. na That to. gave him a clean run through on the opposition goal. Patrz. Kurwa mać. To już ty lepiej strzelasz. O, Christensen. Dobra. Robben. Ribery to był cross. Walczy o piłkę. And we've barely Lingard. had half of the first half. Rzutka. Schweinsteiger. The ball's with Gomez. Mario Gomez. Ludzie, czekajcie! Wyciągłem sobie przez przypadek kabel od słuchawek i nie słyszę nic. Teraz słyszę. Dobra, jedziemy. Gamboa. Alba. Baczuber. No, it was cut out. Do Gomeza. Gomez do Robbena. Robben. Tutaj czy znowu będzie się bawić tą piłką? And here's Robin. Oczywiście, Look at him Robben! go. Jest.
Walcz tutaj Gomez. Well, if they're going to trouble this opposition, then every single player has to contribute more. Boateng. Their passing needs a serious Schweinsteiger. Do Gomeza. No, And he's offside, the flag is up. dobra był. Good call. He was just Bierze. behind the last defender. Teraz. Nie. Dobra. Odcen chyba. Ja się zobaczę na tym filmiku. Co ty za kaszanę odpierdalasz tutaj z tyłu? Jezus Maria, Coronelus! Maybe now. Jest, Neuer! What a reprieve that was. I think the coach will be really annoyed with that. Jak kind of Boni shot. Dydy, chyba pójdę do Shot like that. pierdla! Hits a ball in. Boateng! Ci się tu rzucają na tą piłkę jak na They've won another corner. Tak, na bułkę! Jeszcze tutaj He knocks it in. czarnym mordy obijają. Ribery, cross. Do Gomeza, Mario Gomez. Gomez. No panie, no! Może ktoś sobie tu przyjdzie jeszcze? Now Cross. Toni Kroos. Dobra. Ale oni to już wiedzą, że już od dawna mamy He played it AdSense'a. through. Dobrym grosikiem. The whistle Koniec goes pierwszej and it's the połowy. end of the first half. No, Kopenhaga broni się jak może, a powiem więcej, nawet atakuje w odróżnieniu ode mnie, bo mi ktoś przeszkadza, ktoś mi napierdala tutaj jakieś śpiewa piosenki, grzebie sobie w portfelu, nie w czymś innym, tylko w portfelu. No kurde mać. Gomez. Co? Here's Robin. Robben. Now he crosses Ribery! into the centre, and they get it away. Well, it's a sharp No cutting edge. pierdolę, They need it. normalnie! Doyle. Gustav. No, that won't be finding its target. No jak Boni Dydy, normalnie muszę kogoś zmienić. Chyba się już nie da. Nie ma! Tych co mają żółte kartki zmienię. Time to shake No, things up a chłopie. little. We're going to have a substitution. Tutaj musisz najechać tym! No, trigger... To są triggery. No właśnie, już analogiem najechać tutaj, wiesz. Stuber. Chcę tego zmienić na tego, a w FIFA to byś wziął. Pyk, pyk, jeb tutaj już. Mario Gomez. Gomez. Ale sztrig! Podanie do Schweinsteigera. Bastian Schweinsteiger. That's a wasted opportunity. Approaching the hour mark. Za... Neuer. Dobra, ej, no, ja muszę wygrać ten mecz. Ja nie chcę porażki. That won't be making it Co through. to było? Wingard! Dośrodkowanie dów! 1-0 dla He mnie! has finally delivered. Sweet header, expertly dispatched. Once he saw the cross was coming, he just ghosted in position and got a great head to that. That's a very Niemcy good ponad wszystko! So we resume at 1-0. Trzeba im Yeah, they strzelić! still have enough time to carve out a chance or two and get right back into this. Najebać nim! Je, pięknie! Ała, tu bolało gnojem. Free kick away. Nie ma, będziecie żałować, że żeście kurwy strzelili gola. Będzie, Schweinsteiger, Here's cross, Toni Kroos. Cruz, Chance. Gomez! Opportunity for a goal. Such a good chance. Tymoszczuk, Here's Schweinsteiger. Schweinsteiger. Koni He can cross, take the shot cross! on here. And he couldn't put it away. Yeah, as chances go, that was as good as it gets, and it could well have got them back on level terms. Jezusiu Nazaret. Dobra, Christensen. Jeszcze zostało 25 minut możliwości i nadziei. Jak ktoś powiedział, nadzieja matką głupich. Czyżby to się sprawdziło? Oby nie. Nie, Doyle. Oddawaj piłkę. Dendlaj jakiś. Duf. Wypało. No co? Got beyond the last defender, but the linesman had his flag up then for offside.
Właśnie, może kogoś zmienię, może... Fajnie, tutaj nie mogę tego... Dobra. Ostatnia zmiana dla Bayernu Monachium w tym meczu. 80 minuta. Here's Badstuber. Schweinsteiger on the ball. Patrz, patrz kto dzwoni. It's on for him. Timothée. Now Gomez. Mario Gomez. Do Krosa! Toni Could be a Kroos! chance now. Kroos! Play searching Strzał, forward. kurwa mać! Wasn't the best of finishes. Marcin, kiedy idziemy? To już niech rusza dupę, bo to już jest koniec meczu. Bo my zaraz idziemy na dwór. No wiem, że zawsze pod kościołem jesteś. Proszę Państwa, Ribery, nie wszystko stracone! Ribery! Where's he going to send it now? Gomez! Intercepted. Kurwa mać! Plays this forward. Oh, that's hardly a tackle. That's almost assault. Referee, what are you going to do? Oh, free kick. And the referee wants words. It's a booking. Let's see what the player thinks of that. Właśnie! It's back to the old argument about Żadne referees podejrzenia. never played the game at this level. And there is the final Pierdolę! whistle. It doesn't matter Ale about jestem w margin, kolejnej it's rundzie still i a to się defeat. liczy! I think a draw Z tej might strony have been a był, much a better z... result today. It's just Maszuj to, a a kurwa! Zobaczmy, z kim będziemy napierdalać w kolejnej rundzie. Kaszanka, road to Wembley, mówiłem! I z kim? Ależ emocje! I z... Kolejny mecz, dwumecz to będzie Benfica Lizbona kontra Bayern Monachium, a z tej strony był AS z kanału Freaky Gamers, tam był mój kolega Seawale. On pozdrawia swoich widzów, ja też pozdrawiam naszych widzów kochanych. Narka. No kurwa mać! Ty sobie zobacz materiał z kamery.